Cuid me tús le a thoras an seo leithnisí ráthaí a géirí heas. Ceantair Gaeltachta atá faoi bhrú le fad an lá. Measú nach slatúismathe cúrsaí an chuman luachlas Gaelar cheantar bit. Gus má se céir de intín se bhún, gur fiorsaí na drumata, cheir idir na hort le chéile arú nara le fuid an amháin minúr a chuir chun páirce. As cuinear na gasúr dimir a Thompson, rúga iad tins na blianta maithe, blianta an rachmuis. Cechaí maisiúd nó siad a bra ar a méid gasúr a rúgú le linne lágtrá. Bhí fermíniúr a gin féin in seo trídíag an taobh ach ní leon fermíniúr a gin inis bhí timppla céad sa trúcha daltaíod nó mar sin agus tá sé fés teasca inis agus sin éon líadú déanra tá timppla na háití seo. Dearad na seachtaí tús na hochtaí dag a landíní ón áitseo a chud ar goí na státaíonta agus goí an bhreatan agus rodí mar sin a ceapan gur tháinig ar a líad chuige féin géaddóibh ar neis agus na bblianta is tócha tá mé hénis beidir déanú chuig blion díal tá a landíní mithe thar lear ríos goí an Austrráil an tom seo a ceapan ní tuchaí cúdaíag féin géad ar eis agus dá bheith postanna timppla na háite ní réon dát an bé go bhfuil siad ar neis. As gan a beocht sin níhhaid an Ghaeltachta chairid. Well, bheadh sé an dechar gan éon dát a bé, bheadh sé an dechar. Ní scéal nua scéal an íslú déanamh faoin tua nás na Gaeltachtaí hain fiú. Ach, is scéal súntasacha an méid atá titíach sa pobail seo. Tá mai breanú síos ar an gláán Uíbh seo. Cén thum tar an gláán seo? Os seo glán na híine, ceantar na droda ach glán na híine. Eimear arnú sin aibetáigi sin seanis fi láthir ná laidú déanra ag spáinú na túche. Bhí me léomháid cinsa, chá bhíle sa dó gur scór baile fearann san gláán seo tríci. Cé bhéad tá tríci nis? 8 héin is stocha. 8 héin. Is cinna riad. Tá sé just dochreite. Nuair dhéoch mar dúsir na statisticí bhí mar go léir sais ag fiochantar cosúla bhfuil sé seo náir ach tá. Agus i gceann déimlíonn nó mar sin beag is tócha scór eile. Agus bod feib túche, feib Gaeltachta. Is tócha gur feib túthe in amláin atá ann. Is tócha go bhfuil an rialtas atá goin faoi láthair, i ggéirí gachéin a bhagaisteach na carracha agus na bailte, tá trí anad fintríochta goin sa dromad, anad álan. Ach an príomhhaib ná níl éon cólach dán chun nonú ann. Cén feib atá ann neidir, beidir lehan bhanda. Chus le chulan eile mó fin tú a fannach leis an scéim an lehan bhanda. Sin a rud. Ach muna bhfuil an scéim sin a goin níl éon munach an contachtan sa gan a seirbhísí, ní bheith pobail an sa. Is sais fáinne fí atá gceist sa ceantar sa. So, níl míad an nán cluine a thrachatíí an ceantar sa. Muna bhfuil seirbhísí agus muna bhfuil taíochtaí ceart. A gaine, ach nach chuil scilig bhíhí leigi. Bíad muide cheapan nach mar fáide behí sa seo. Sa sin a rud, ach tag an daine agus fanna siad an lá agus amíonn siad a ríis. Agus comáile sin tá tarsúireacht úntaach ar fad, ach ní féidir leat brethir tarsúireacht bháin. I breanú ar na figurí fachtúrála tain, wow, tá Gaeltacht seidir blóid. Gan dat, tá Gaeltachta de blóid, ach chun tanga leirt cach daine bhegat. Muna bhfuil daine ní bheith tangáin. Tá an cóchaiste Gaeltachtaí bhráid tá sé déanamh an job chun an Gaeilge chuir an cín sa ceantar. Ach caithfidh daine bheith goin caithfidh páistí ag freistal ar scoiline bheith goin caithfidh daine bheith goin sin rud is táchtaí. So déanra jobaní bun heirmhísí gan dat. Chus siimplí sin. Chus siimplí sin. Nuair a chasan tú le duine ar nós Eimear, duine tá láin le bucht agus le spirit agus bhfuil críomhórachas. Bíonn tú rála tain, well, má tá duine mar sin sa pobail ag gobud is a thread ar bhaile muotar na háite. Bíonn tú rá, well, tuach sé das. Leis dá ráid. Ach an sin ar a chuoiníonn tú ar chúg bliana dé go hin. Bhí thart ar fiche baile fearann sa ceantar seo tríci. Inis tá sí airad sin. Níl samsa ar tharla bánú túche ag a level sin, an éon áit eile in éire ó aimsir ó Curtha. Agus níl sama féidir an tíle stoppa a trá.